Ni sa bula vinaka. Ni bula. Sa kidavaki tiko yani kina yaua ni veilewe Vakekeli ga mo cegu. Right. Ena siga Moniti nikua na ika6 ni siga ni vula o January. Right. Era veitokoni vinaka tu ga na Zero Bites Quality Product of Punjas Biscuits, qo nomuni itokani Mike Rada. Yau Mika Qavaqola. Qo de Misi Kakaya. Na Dredre Ga Mo Cegu. Sa bula vinaka, au na vakabula tu mada ena yakavi vinaka nikua. Donu vinaka, donu vinaka. Na vakabula tu yani Mike, bula vinaka. Qo ga o Kuki Batirerega. Mai. Keirau sega vakadua ni dau calata kei na itabula, na turaga ni Bau, na veiyakavi, na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Kuki Batirerega. Keirau vakarorogo sara tiko yani qo ena city levu Osaka mai Japan. Sa dina. Na vakabula tale tu vei ira na marama tina ena kena vakabauta tiko ga ena vakayakavi ena yakavi nikua. So ra yadra cecekala beka mai na bogi. Era vakila ni sa suasua. Na cava yadra cecekala mai kina na bogi o nana? Ni sa suasua yani na meteresi. E cava e vu ni suasua? E suasua gona ni leqa gona veitavale ni dumu ka tu yani vakamalua na katuba leka. Gauna ni veisui tu qo, kemudrou na veiwekani. Io. Vakacava na veisui mai kina oya? Au na veisui au sa caka tiko, au sa sevaka. Alright. Io. Au sa sevaka baleta ni sega na vakamamaca. Sega na vakamamaca, sa caka tu ga vakaveitalia. Right. Ni vakarorogo sara mai vakavinaka, kila na veisui. Io. E dua na ka vakaturaga, vakamarama. Right. Io. Ni caka. E sega ni caka tu ga vakaveitalia, mo qai ga ni qo sua ga e dua, o dro sara. Io. Mo na vakacava ko na draiva ni basi? Ko na draiva ni basi. Na sega na draiva ni basi, na draiva kece ni lori. Io. Na gauna qo sa tukuna na tabacakacaka ni ovisa ni kevaka o laurai, io, se o tobo, ni o sue e dua na draiva, na gauna e draiva tiko kina, o na vesu. Io. Na rawa tale ga ni baleta na nomu vesu ya. Ena kidacala sara o draiva. Kidacala, ko na draiva ni sobasi ya, ko ya tiko na kena video vale monalivaliva, ko ya qai vakavuna me kau mai kina na ulutaga. Ena kidacala o draiva. E kele o koya, nanuma o koya de vodo ratou na pasidia. Kele ga ya qai tuvalaki ni vodo na vakito i liu. E sa dua na ivakarau viavia levu. E tu sara tu na ivola ni lawa. Ia. Tabu vakalawa na ivakarau e caka tu ya. Na gauna iko sa tobo kina se cakava qo baleta matai. Io. Iko ni vakavuna na coqa. Kena ikarua na vakavuna na leqa. Na laba, e? Io. Vaka sara tu ga ya. Iko tu mo draiva tu na nomu FL qori. Qo cola dua na vokete. Au na vokete sucu. Au na vokete sucu me qai kasivi. Au sa dua e sui au. Io. Ia, na gauna mo. O na toboka, toboka vakacava? Au na break sara vakavinaka, au na kele, au na sobu. Io. Au na cemuria me lai vesu sara. Sega ni o iko dina qori. Io. Baleta. Na job ni ovisa qori me veicemuri. Iko mo vakasausau mada ga ni sa caka rawa vei iko. Au na vesu i koro mada mai. Io. Kevaka ena solia vei iko dua na nomu vakamamaca, dua na kavunaga. O, volevu. O na cicivi koya. Se o na vaqo, mai, mai, soli mai. Sega, ena vesu mada ga mai, baleta e tabu ni o sue e dua na draiva. Right. Baleta kevaka, baleta na ka vakabula, ni o draiva, iko concentrate tiko nomu draiva. Right. Ke o lau sue mai vakasori, iko na rawa ni kida. Rawa ni butuka tale na speed, rawa tale na brake, butuka tale na speed. Bera mada o na yava, sa liu na liga kona. Ia, e ka tabu na sui ira na draiva. Right. Vata kei kemuni na veisui tiko na gauna qo. Dina sara, Mike. Na veisui e koya e dua na ka vakaturaga. Dina. Ni o sui e dua, e mamaca vinaka tu o koya, iko qai sui koya. Io. Dina ni tavalemu. Qai suasua. Sui koya qai suasua. Vakamamacataki koya. Qai so na veisui, au raica tiko na Facebook. Me qai dro gone qo, me dro na loma ni vale. Io. Cemuri koya tiko na tavalena. Right. Qai o tavalena ko cemuri tiko ni ko qai curu nodratou loma ni vale. Io. Qai tu tale o iko qai debu yani loma ni vale. Vale. Toro vokete wai. Right. Suasua nodratou idabedabe, suasua na ibe levu ni loma ni vale. Suasua na latilati. Io. O iko dodonu mo vakamamacataka na vale ni navogomu ya. Lai kauta mai na ibe, lai kauta mai na ka mamaca mai nomudou, vakamamacataka kina na loma ni vale ya. Vakacava ke a tekivu na tavalena, ke a sui koya i liu, qai dro. Oti ya qai dro, sa qai vinakata o koya me sauma ya. Veitalia sara ke tekivu na tavalemu se cava. Ni sa cici o koya loma ni vale, iko na kila tiko, ei, sa vale ni momo qo. Kevaka au sa na vakasuasuataka qo, dua na tamani ka levu qo, au dodonu meu na vakamamacataka. Na veisui era kitaka o ira na noda qase i liu, e ka vakaturaga, e ka vakamarama, ni o sa suva e dua tavale. Au sa qai tiko la mai. Kena malemale mai, kena veisui e dua na ivalavala vakavanua. Io. Oi. Iko qai eno kerekere mada. Tavale, au qai tiko la mai, au sa mai sui iko mada na vakatawase qo. Right. Sui koya oti, qai sui la na nona vakamamaca. Au raica dua na gone mai Lakeba. O koya vaka me ratou sui koya beka o na nona momo sara ga. O, na vugona dina? Io, ratou na vugona sara ga ratou sui koya. Ratou sa qai sui koya, ratou sa qai vakasulumi koya. Io. Ena isulu dina vakaviti na gatu sara ga ni Toga. Io. E vivi mai kina na gone qo, qai lili mai vaqo e domona dua na kamunaga. Ratou sa qai kauti koya tale mai na vugona, vana vale veitukana. E, sara ga. E, sa kena vakaturagataki na veisui. Da raica tu na gauna qo, au na gauna qo, ke au sa dau qai na koro. Io. Au sa tukuna ga vei iratou na gauna na koro, au ni dua e sui au. Io. Kamunaga. Kamunaga me qarauna sa. Me qarauna sa tiko ni sa na sui qo. Na kuita qo, ena cici ni nomu. Okay, dua na taro. Qori ni o sa kila, vakacava ke o sega ni o kila na gauna e sui iko? Io. Me sui iko vakacava? Ni na sui butako. Gauna sara ga mo lako tu mai kina me dodo mai na dakai titi. Woo! Pona buto. Au sa ko. Ko na veisui tale ga na dakai titi. Au sa tukuna vei iratou. Oi, io, ko na sa lau sui mada. Io. Au ni sa lau sui. Io. Au vakamamaca kamunaga. Right. Kevaka sega? Kevaka sega ko ni sui au. Io. E dua na turaga tale ga ni dua na vanua. Right. Dua na on tiko na dakai titi, kevaka sa lau sui o koya, vuki na dakai titi me water blast. Na qara na tiko na dui voro ni veisui, na vakatawase qo dina ni sui tavalemu tiko, right, tavalemu. Right. Ni sa vakasuasua ni koya. Donu vinaka. Vakamamadataki koya. Kevaka o sa lai sui sara na loma ni vale ni nomu momo. Isa. Na gauna ni vakatawase qo, e sa dua na ka levu sara, iko mo na vakamamadataka na loma ni vale. Ke sega dua na jina levu ya? Dua na jina levu tu. Me qai kina na loma momo ni bogi levu, sa rua na domo ni bulumakau e sega ni vale. Sa vesu tu ka dua na bulumakau, qo nomu vakamamaca. Ia me ko ga ni buca ko mai. Ko sa qai toka sara, ke vakamamadataka na loma ni vale ni nomu momo. Ia. Sa warai vei au na ibe na ka totoka mo mai vakamamadataka na loma ni vale ni suya. Ia. Sa dua na bulumakau sivera sa tu qori. Mo. Ia, ka vei ya kele mai loma ni ovisa. Mo dede ga mo te mo ni veitokoni vinaka na Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka tale mai. Mo te mo ni yakavi ni Moniti nikua, ni 6 ni siga ni vula o January. Right. Ni 6 ni siga ni vula o January nikua. Ia, dina. Ka ni siga sa na tekivu tiko na vuli. Ka 27 ni vula qo. Vei keda na itubutubu, da na, tolu ga na macawa. Da na vakarau tiko na vuku ni vuli, sa vo ga vei keda e tolu na macawa. Io. Vakalailai sobu na marau ni vakatawase. Dina sara, Mike. Da sa focus yani qo ni sa vo ga e tolu na macawa. Right. Ka 27 ni siga ni vula qo January. Io. Sa na tekivu kina na vuli. Tarogi iko, sa set tu beka na nona iyaya ni vuli o gone. Sa, kevaka sa na yaco mai qo na 200 na dola. Io. Mai na veivuke ni matanitu, kei keda na itubutubu, me vakarautaki sara na nodra iyaya ni vuli na gone. Kakua ni baci voli tale kina na yaqona, se marautaki tale na vakatawase. Sa vakalailaitaki sobu na marau, Io. Meda sa tosoya tiko yani ena nona vakarautaki o gone mai vale, ena nona lesu ki vuli na ika-27 ni siga. Drau weekend mai vei? A? Drau weekend mai vei? Au na weekend qo, weekend cakacaka, io, cakacaka ni Siga Tabu. Au mai job, noqu suka ni yale vakasigalevu. Right. Qiri tu mai dua na tavale, tavale Mes. Oh. Tamai Luisa. Yes, tamai Luisa, bula vinaka, bula re, sa dua tiko na nodratou vale qori mai Koronivia. Nanoa? Io, nanoa. Sa rauta, au sisi tu mai vaqori vesivesi. O, sa yali na lori, sogo tu na vale. A bula. Ko na wavoki tu vakaveitalia. Na Siga Tabu ya? Mikaele, na Siga Tabu na vanua tu vakabauta. Au, ko tu wavoki tiko na tukutuku vinaka. Au vinakata meu tale vei kemuni yani. Baleta ni a sega ni lotu na matakilai. Meu lai wasea ga vei kemuni dua na tikina. Qai sa sogo na vale. A bula. Na itukutuku vinaka cava o vei? Qori, a qai vinakata qori, meu sa qai tarogi vakamatala. Na Siga Tabu nanoa? Na Siga Tabu. Io. Ia na itukutuku cava iko vei tukuna? Na itukutuku, Ni kila na itukutuku vinaka. Io. Na cava na message o vei? Me vakadewataki ga na siga nanoa. Na kena siga nanoa, na kena aua, na kena miniti, na kena miniti. E ganita ga na siga nanoa. Dua na waka tuki oti sa redi na butu. Koya sara ga ya. O qai gole yani qai sogo tu na nomuni vale. Dou wavoki vakaveitalia na Siga Tabu. Au na Siga Tabu, Mikaele, au warai ni dau gunu yaqona. Qai o qai tukuna vei tavalemu. Au lai sikovi tavalequ, ni se qai mai Vanua Levu, se qai dua na nodratou vale i Suva. Dua na sipsipi. Au lai sega, ko se dau gunu yaqona. Veisau, io, mai. Au lai sikovi koya ga. Oi. Io. Lai kauta ga dua na kedratou madrai. Ya na veisiko vinaka. Ko qai tiko qo iko, o qai tiko na Siga Tabu, o via kauta tiko na itukutuku vinaka. Io. Qai tiko na boot. Qai warai tiko mada ga ni kila na itukutuku vinaka cava o via kauta tiko mai. Io, io, io. O weekend vei? Io, koya ga ya. Koya na weekend ya. Ko noqu ga lako vei koya mai nanoa mo ko, o vinakata mo surprise tiko. Qai yali, au a sa bula. Kevaka mo. Talanoataka o cei qai dabe tu i daku ni lori i muri, na i muri. I vei? Talanoataka vei koya nomu lako tani nanoa. Au sa vaqo, io, a bula. Kevaka mo tiko qo. Au na wasea vei iko e dua na ka vinaka nikua. Nikua tale ga sa nomu siga ni sucu. Sa bula sali. O cei o tiko mai muri, vaka muri muri. Dua ga tiko i muri, ya na, au na qai tukuna malo vei iko. Io, au sa mani gole sara vaqo vei James, qai rogoca na retio. O job tiko James, a bula. O rau yalo roro qo, sa mani. Oya, ke o iko mo qai matai ni dau veiqaravi ena Viti FM, mo lose na yaqona ena loma ni studio qo. Meu vata lai vale. Siga Vakarauwai au job matakilai. E sa suku ga ya sa qai sara i vale. Sega sara ni gunu yaqona, qai gunu yaqona sara na bogi. Vakarauwai au cegu. Siga Tabu, io, o na dodonu me tou, me keirau lako sobu na lai volitaki vola ni vula, ia se vakara. Qai na Siga Vakarauwai. Era sa taro tiko mai na lewe ni vanua. Ni vei kemuni na wekada mai na yasayasa vakara, keirau na veitacini qo, keirau na qai basika ga yani vei kemuni ena kena gauna donu. Na gauna. Macawa sa oti, dua na draki ca levu a tara tu na, E tara tu na, e sa vaka na tau ni bini uca. Io. Io, io. Sa mani ratou tukuna kina na veiliutaki vale ni cakacaka qo. Drau sa kua ni gole, de na qai drau na qai lai stuck tu ena yasayasa vaka-Ra, sa qai leqa vakalevu. Dou, ni four wheel qori na FL. E, fiber tale ga. E, sega, e kau na lori vale ni cakacaka. Oi, oi, oi. FL. Io. Sa mani tukuni me qai waraki na macawa qo, io, ka draki vinaka na macawa qo. Me keirau na qai sisi sobu tu yani ena yasayasa vaka-Ra. Me qai volitaki yani kina na ivola i ula. Keirau vinakata tiko me qai tekivu na vuli ena loma ni yabaki qo, me sa na lili tiko ena lomadatou loma ni vale mai na yasayasa vaka-Ra, io, na ivola ni vula ni Viti FM 2025. Baleta e tukuna vakamatata na ivola ni vula ni Viti FM na tekivu ni tiki ni siga ni vuli ni imatai ni wasewase, io, gauna ni sereki ni vuli, tiki ni siga ni karua ni wasewase, tiki ni siga ni katolu ni wasewase, na holidays kece ena loma ni veivula e toqai vakamatata ena ivola ni vula ni nomu. Siga cava mo sa na qai sobu? Vata kei na dua na ka qo, na nomudou saga tiko mo vakasotara vata na domo kei na itaba. Kila iko dau vakarorogo tiko na Viti FM, iko vakarorogo tiko na domo i Mika. E turaga sara mada vakacava o Mikaele Qalobula. Ka mijimiji. Iko na qai raica na kena itaba, na ivola ni vula ni taba tu kina. Right. Iko na qai dua na turaga karaki vosa qo, o Demisi. Dina ni tamata somiji lailai. Io. Ia sa kalivoca na domona. E vaqori na bulumakau lomuku. E tu vata kei na ivola ni vula qo, Demisi. O, io, koya qo. Io. Eratou taba kece tu ena ivola ni vula ni Viti FM, na nomuni dau ni veiqaravi ena valewale e qo na Viti FM. 2 wale ga na dola na kena isau. Macawa qo? Siga cava mo sa gole? Sega, se bera tiko ni se vakadeitaki. Macawa ga qo? Kevaka na qai vakadeitaki ena macawa qo, keirau na qai kabura tale yani ena Viti. A tukuni tiko ratou na veiliutaki. Mo drau gole na Vakaraubuka, drau qai lesu mai na bogi ni Siga Tabu. Maintain. Cava mai caka? Sega, keirau na nanumi tiko me keirau na wavoki beka ena siga Vakaraubuka. Okay. Siga Vakarauwai lesu cake tale mai. Right. Oh, me keirau na wavoki na vaqo na Queens. Volitaki na vaqo i Sigatoka, right, Nadi, Lautoka, right, kele curu tale mai vaya, keitou na qai curuma mai na Wainibuka. Right. Tailevu North mai ka vei kemudou. Okay. Vakacava me daru cici vaqo, daru tekivu vaqo i Korovou? Rere. De drau veisukoso, baleta qo se season sara tu ga ni. Tua. Une tu Korovou. Ka musa ni vakasamataka tu na gauna qo, na gauna lako tu ni qo, gauna sara tu ni vakatawase. Io. Sega ni macala kemudrau, drau macala, drau sega, drau kila, drau na suasua tu ga. Kua ni leqataka qori kena draki tu, kena draki tu. Io. Kua ni leqataka, sega ni dua na wai qori e wai ka vou, ga na wai qori e wai makawa. Io, right. Okay, so vata ni benisini, curu mai ke loma ni injini. Sega, na leqataka ni drau na lube tu na veitacini. Ni qai namaka tiko na wekada mai na yasayasa vaka-Ra, kevaka keirau sa na qai donu ni kena madigi me keirau wavoki yani ena macawa qo, vakarorogo tiko ga mai na Viti FM 92.2 FM. Io. Keirau na qai tukuna yani na kena tiki ni siga, kena gauna. Right. Keirau na wavoki yani kena ivola ni vula ni Viti FM, tauya 2 wale ga na dola. Ena macawa qo mai na yasayasa vaka-Ra. Na vuku ni Viti FM, na iwase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ni dua vata mai na yakavi ni veiqaravi nikua, qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Mai, lulu mada. Right. Io, sa wawa toka me dua e on mau sa mani uciuci tale vakaveitalia. Ei, ni bula vinaka na vakabula tale vei iratou na lewe ni basi nei Tamadralevu, Volai. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani na basi ni Nepani. Oh. Dua ga na basi ni DCC e vulavula tu na kena rim ni taya, io, na i Tamadralevu. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni, au gunu yaqona tu mai nona vale ena bogi. Mai Lagilagi Place, Lagakali Place. Mai, io, Nasinu. Iko sa gunu yaqona ga veisiga iko se? Wow, mai, kaya, au na ka qori niu sega ni gunu yaqona dua na bogi. Au curu mai tevoro. A? Curu mai tevoro. Vinaka cake. Na bogi ni siga. Sega ni gunu yaqona dua na bogi, curu mai tevoro. Io, vaka meu dau ququru. Kena ibalebale iko tawa tiko iko. Au tawa. Sa balavu na gauna qo, se bera tiko ni kila. Boy. Na siga. Sa ulu kava na rai qori Mikael mo biuta ni kina. Ke sega. Wale sara ga qo me raica na lewe ni vanua rau sa vodo ko iko na taufale ya. Na qo ra kuita. Na bogi ni siga, mo tu ga qo, ququru mai. Kemi mani se ni tuna. Talanoataka sara nomu tana, me kila o koya, me kila. Ni sa, au sa moce tu qo. Au raica sara tu dua na veivakalotutaki e caka tu. E caka tu mai dua na vanua mai vaqo e Sasaviki tu. E caka tu na veivakalotutaki ya, ni qai dua na talatala e vaka me vakasaviri tiko na tevoro. Caribbean. Io, era na curumi tevoro tiko, e? Io. Era masulaki vaqo. Io. Koya e nini mai, koya e dolo. Dolo, cava soti ga. Koro. Koro vakoli. Io, au tiko yani vaqo, vaka mo qai, io, mo takosova na vanua ya, mo gole, io, na basi, mo lai vaqo basi. Sega tale ni dua na vanua mo muria. O yau sa qai a tukuna sara na roto, na, kua ni takosova na vanua ya, na vanua ya e caka tiko kina na masumasu. Mo kua ni, baleta na qai kila na yalo, e. O yau qai takosova ga ni vakadodonu. Noqu takosova ni vakadodonu ya. Sa vaka tale ga me sa curumi au mai e dua tale na yalo, sa vaka au sa tevoro mai. Vaka me sa curumi iko, ko sa tu ya? Sega. Vaka mo sa cata tiko au e dua ya. Noqu sa lako yani, au sa vosa yani vakavuku ko vei dua ko sa curumi tevoro tu. E, qo ko curumi tevoro tu ko. O koya e kau sara yani kina. Raica, sa sema na ka qo. O tiko qo. Qo na marama qo, dua na vosa ca levu. Na noqu vosa ca, au sega ni kila. Niu sa vosa ca dina tiko, na noqu davo tiko. Noqu moce tiko. Iko mada tiko ni tu na. Kidacala sara qo, qai talanoataka vua na talanoa. Baleta niu sega ni gunu yaqona. Au tukuna, raica, sa tukuna vei au mo gunu yaqona. Daru gunu yaqona na bogi, o sa sega ni gunu yaqona. Kena ibalebale dua na tevoro vakadobula tiko vei iko. Ko tevoro dau gunu yaqona ko. Gunu yaqona. Na tevoro era gunu yaqona. Ni ra sega ni gunu yaqona dua na bogi, era na vaya, era na yavalavala. Kau lako vei, kani kina noa. Ni sa lala nomu vale. O check the games. Ni cakacaka mai na ka mai vale. Me daru lai gunu yaqona. Io. O rogoca na talo, talo, cakacaka mai na ka. Me daru lai gunu. Ni solia vei iko na veivakadonui ni mo lako ni vale. O qai rogoca na retio. O gone tiko Dems. Au sa mani qirivi ni tu tale vou draiva ni basi. A mani keirau lai qorovi sara tu i nona vale. E vaya, au kesi ni gone gona vaya, au na leqa vale. Oi, sa wadru kina oya, ni sa lako ni kina oya. Au ni sa dau qai mai vaqori. Dau vosa tu, au sa, ni tu na kosi dau vunitaka na ka qo. Ko sa dau toro sara ga na masi mai, sa dau toro me sa biu mada la ruku ni bena masi. E, vinaka, vinaka. Kevaka ni na lewe ni va, masi mo rui ni tiro, tiro kece. Ni bole mai tui. O tiro kece na masi mo. Mai, na taro, na taro. O via taro ko viko, na cava rerevaka tiko na tevoro. E dua ga me rerevaka na vuravura qo na Kalou levu. Io, au rerevaka na Kalou levu. Io. Ni qai cava me tiko na masi vuravura ni. Na yalo, na yalo velavela, o koto tiko ni, me cemuria tiko. Right. Sa ni yalo velavela, ma kea na doro. Bula vinaka na draiva ni taxi, na Bula. 39, turaga ni Tovata. Mai. Mai Oneata. O Sailosi. Isa. Ni sa vinaka turaga Tovata. Right. Mai Oneata o Sailosi na draiva ni LT Malo, malo. 39. Roko Vio Qalica. Io. Na nona loma ni taxi, au sa na tukuna mada. LT 7630. Qo vinaka. LT 7630, Roko Vio Qalica. Right. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Au na vakabula tale tu ga vei iratou na veitinani. Io. Sega ni macala vei iratou se tiko ga qo i Kinoya Koro, se ratou sa lesu tale. Io. Bula vinaka marama Knight, io. Mere Bai Rabeta. Right. Kei na marama lewe ni vale nei, Ole, o Mister Rabeta. John Rabeta. Mek Rabeta. Mek Rabeta. Oi, Mek Rabeta. Mek Rabeta ga koya Lam. Ko. Bula. Dou vosa levu sa tukuna vei turaga naita. Isa, ia, naita. Vosa tu sa na vakayagataka tiko vei iko, io, Mikaele Voliti Vuravura. Io. Na yaca. O Mek Rabeta ga ko Lam. Io. O na vakayagataka vei iko na Lam, o na vakayagataka tale ga vei kemudrau na promotion, na Lam Ruru. Okay, rogoca qo, ena dela ni nomu sa bolebole ga mai qori. Io, mai. Dems. A vola vei Mika me waraki au tio. O cei qori? Me keirau vakasavasava mada. A vola vei, oya. Io. A qai yani Savusavu qo, vakasavasava mada. A vola vei, me vakasavasava tio. Qo Rupeni Bulavou, mai Urata. Se, na valevu, na valevu, na weka, sa kavica vata qo, kavica qo. Ia. Au sa sega ni macala, au sa oca na wawa. Au sa best tale na promote taka dua na. E vaka, o ira na bolebole tiko mai vei Mika, e vaka era keyboard warrior, e? Io, dina mai. Oti ga ra lalamu tale tiko, oti mai bolebole qori tu sara mai Savusavu. Io. O Mek Rabeta bolebole mai tu mai UK, tiri yaco mai Viti. Right. O Mone. O cei, o Mone, bolebole tiko ga mai na Fiji TV. Right. Sini basika mai na 231 Waimanu Road, me rau sota kei Mika. Io. Sa kua tale ni dua e bolebole mai, right, baleta o ni cancel taka, cancel taka. O ni gone lamulamu kece. Sa wini o. Vata kei kemudrau tale ga na promoter, au vaqarai kemudrau tiko, drau sa yalo rua. Gusu daru i keri. Dua na siga. Datou na qai sota. Right. O taciqu, keirau na to. Io. Keirau na qai bolei iko. Siga cava? Na gauna ga sa na qai donu na kena. Alright. Okay, vaqo. Gone kaleda sale. Tou vakasobu i Western, tou sa on time na lose. Sega, ni sega na koya. Tekera na kaleda. Bula vinaka, sega tale ni dua tale na program. Mo cegu mai New Zealand, mai. Tu ga qo na Viliniu. Right. Hikurangi Croft Pole. Bula vinaka, bula vinaka. Sa bula vinaka, bula vinaka Mala, qo ga o Willy. Right. Kei rau na gone ni Vanua Levu. Happy New Year vei kemudou taucoko sara. Vinaka vakalevu na veiqaravi vinaka ena Dredre Ga Mo Cegu. Na Dredre Ga Mo Cegu, veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Yakavi tiko ni siga Moniti, ika 6 ni siga ni January, na veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits, na Dredre Ga Mo Cegu. Donu vinaka. Nomuni itokani tale ko Mike Radu. Au Mika Qalo, bula mai. Vakanuinui vinaka tu yani na nomuni veiloma ni vuvale kece sara. Demi sa tevu tiko na, sa tevu tiko na Amerikana. Dina. Sa kaci tiko na, me sa tevu na Amerikana me vakarau yani na ivakayakavi. Right. Ni se sa vakarau suka beka mai o ta. Io. Se vodo tiko beka yani na basi, right, na bus, na taxi, sa suka tiko na job ena yakavi ni siga Moniti nikua. Io. Au sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani kei na veiba kece sara ni gunu yaqona. Bula vinaka. So sa baci tekivu lose tiko na Moniti. Io. Ena yakavi edai sa vakanuinui vinaka tiko yani. Na Dredre Ga Mo Cegu. Dou tukuna dua noqu momo mai na koro. Kevaka gunu yaqona tu mai na veisiga, kevaka o sega ni gunu yaqona na Moniti, ko sega ni dau gunu yaqona. Me ka ni cava na vaqoroqori tu kina cakacaka vakanikani tamata qori. Na cava ga qiri tiko mai kina siga Vakarauwai, ko tara ga mai Vakarauwai. Vakarauwai, au a sagai kemudrau tani na veiwekani e rua, keirau mani gade tu vata kei Samu. Sega ni dua na kena vakadinadina, sega ni dua na qiri basika mai kei. Na peji Dredre Ga Mo Cegu. Keitou muri tu qo e dua na bilo. Bilo? Na bilo mag. Na ka tu kina na bilo, yaco ga ni soli mai. Bilo mag? A vaka na gunu juice. Rau bila. E cava dua lai gunu yaqona kina na bilo mag? Io. Veikidavaki, mo kidavaki kina. Oti a sa qai on na bilo. Bilo, qai ni bilo. E tu na bilo ni yaqona, mo dau gunu yaqona kina, dau qai vagataka. E kai loma tu. E sega ni ka vakaviti. Io, na bilo ya vaka mo yaco yani o vakabula rawa kina dra ka levu. Ko na video ko tala toka tiko ko re. Ko na. O Samu. Sa tiko na bilo vakaviti. Io, o mera tu gunu kina, qai taki tale, qai biu tale. Dua na ka na veve. O mo koya totogitaki au. Niu. Sa dua na ka na veve kai loma tiko vei kemudou. Au sa mani gunu vaka, na dela ga ni noqu sa, o kila, ni lako tu o Samuela. Right. Kau sa qai caka vei au, keirau plan, o lako mai o Samu me pikitaki au. Au vaqo vei koya, sega ni lako. Tukuna o koya, kua ni leqa, au lako ni lai pikitaki iko. Keitou mani vodo, tavale Marika vakatawa. Sa lai lako. Vo tale kina vei Liki. A Liki Kailava, keitou toso. Vakadua mani koso, sa lako tu na gunu yaqona, sa vaqo vei ratou, ei. E au vaka sa okay. Io. Na bilo levu tara tiko qo, vaka vei au sa okay. Io. Qirita na taxi, mo qirita na taxi. Na vodo. LT055. Available. Na vodovodo. Io. E tiko ga vei Samu. Io. Au sa vaqo, vakacava, rau se via gunu yaqona, okay, vakatau kemudrau. Au sa toso. O vodo cava? Sega tale, qai vodo qo, mai moni koso, rau bila qo i vale, taubale. Io. Moni koso tu qo, vodo i lolobu. Kadua, lolobu. Au vaqo, Liki, vakatau kemudrau, io, keitou sa toso. Keitou qai rabula mai, dua ga na topic, gatagata me sa rabula mai, vaveisumanataki keitou i gaunisala. O, cabe ga mai, o qai vabuca ya, siro matua ya, siro sa tu i lolobu. O, tu moni koso? Io, moni koso. Moni koso, cabe ga ni laqere. E, sa cabe ga ni, tara ga ni siro road. Vale levu koso, siro sobu tale. Sa takoso ga mai kina na siro road. Siro road. Pasi ga mai kana siro road, laga mai ya, Sope James, Sope James, siro sobu. Pale. No, tani. O, tu me qai sega vakacava, e vuka tale na mateni. Ia. Na kakua ni taubale lako mai ya. Ia, na chase vinaka duadua ni gunu yaqona, na chase taubale. Io, me kua ni vakamatautaki. Au kila dua na noqu karua, ko dau vatu ya na noqu gunu yaqona. Ko na gunu yaqona, gunu yaqona, gunu yaqona tiko, ni o sa vakila ni sa mateni. Io. O sa na raici koya ni sa na tucake. Io. Kevaka e duka tiko nomudou ya ni kana, e tu mai na sigi na ni kana duka. Masimasi. A qai raici koya sa tucake sa masimasi. Oi! Masi na ni kana. Qori me vagunu yaqonataka veisiga. Vakacuvara vua na vanua ni biu kina ni kana. Ke sa raica koya ni sa lailai na wai vua na vanua ni losoloso. A qai mo ko toro na vokete, letaki mai na wai biuta. Sa makutu. Io, vaka me dau vatu vaka tiko sa dau kila o keimami. Qo sa dau mateni ni yaqona. Ko ke raica na sasa ni ravi tu mai vaya. Io. Me raica dua na duka lailai sa tataviraki sara. Wow! Tatavi vavatu, taki ga, ke taki mai na yaqona, taki ga gunu. Qai da raici ko sa toro na footpath, taubale. Taubale, taubale. Taubale, taubale, wavoki, wavoki, vakadua, vakarua, lesu tale mai, dabe. Gunu tale. Dou vatu ya. E, qori chase taubale. Iko cakava qori, James. Wash down taubale. Vata kei na kidou. Wash down na vanua. Dou lai kena otioti dou cakava noqu karua me sa dabe vaqo. E. Ka tekivu na vosa vakavalagi. Oi. Vosa vakavalagi tiko me cau sara na lewe oti na gunu yaqona. Koya ga tukuna dua na nodatou vosa ya, tukuna koya, "Oh, Fijian alcohol, very rough." Dua na wash down vou, vakataka o James ya, vakabauta ni dua na tukutuku vou ya, me, io, me yaco i vale fresh. Fresh, me qai siga vakacava? Ia sa bau kamikamica dina, io, o yau qai lako tani ya, na kukuna ni noqu vakatotolo, vakasamataka ni vakataro se balavu, io, ena ribariba na vava flip-flop. Au qai luvata tu mai na noqu vava i vale. Io. Oti au e mani lako ya, keitou qai lai poto lesu mai. Nomu vei lai vakatotolo, mo lai vakolotaka na igu. Sega, baleta na dridri na vaqo na flip-flop. Oti au keitou taubale mo, tavale Marika vaqo, e. Ni yaqona ko me mani koso, kila ko na vo ni kaukauwa sa toqovi au. Io. Me sa yaco rawa i vale, sa lai vakula rawa na igu. Io. E. E vakacava ko vakacabo ya? Ko na italanoa ni vakacabo ya. Dua na ka levu na gauna qo. Na leca ika e tu vei keda na iTaukei. Io. E keda na iTaukei, se levu sara ga vei keda sa sega ni kila tu. Qori. Na tubetube. Taciqu. Kei na vakacacabo, na gauna ni veiqaravi vakavanua, se na ciqoma na kamunaga, se na ciqoma na yaqona. Io. Sa vakadobula sara. Oi, ko tiko qori vei tacimu. Tiko vinaka sara. Serekali tu qori. Weluwelu. Sa rau cava me serekali. O koya me serekali ga vua nona, me vosa vua nona. Na dua tiko dua na icavuti vakavanua, na icavuti. Dua na gauna rau gade yani, rau tiko veikarua ni rua na veikarua ni. Io. Oti sa qai mani. Rau tiko vaqo rau na veikarua ni qo sa qai mani taroga e dua na karua vei karua na. Na cava kemudou cavuti sa lako mai qo? E dua e gade mai loma ni vale. Qai sevusevu mai. Io, sivusivu, oti ya rau mani cakava rau dua na isivusivu ni bera ni ciqomi na isivusivu ya. Rau sa qai cakava dua na isivusivu, sa qai vinakati o koya me kila na cava na kena icavuti. Io, gone qo na veigauna kece ni nona bula, e vaka me dau bula voli ga tiko ga na ka me kau lutu tu koya, tiko, toso. A lako o koya sa lai tarogi ni vaqo na kena i, vaka me dau tu ga na vale ni talatala. Io, io. Levu na gauna e lako tu kina, me toso tu. Dodonu me na kila vinaka, baleta ni na rogoca mai vua na levu na veiqaravi vei-talatala. Io. Sa qai lako ni sa tarogi koya o karuana. Na kemudou icavuti, baleta kedaru sa na varau ono. Karua, na cava na kemudou icavuti, sa varau ono na ka qo. Io, varau ono. A se bera mai o koya. E, au na kequ icavuti. Valelevu ki na loma ni bai ni lutu. Sa vakaturaga sara tu ni valelevu. Io. Ki na loma ni bai ni lutu. Ia, vaka me nodratou vale sara ga. Io, na vanua ga e tiko kina nodratou vale. Ui. Kaya kina, oti ya sa rau veitalanoa, rau veitalanoa. Sa qai tukuna mai o koya qase vei koya. E sega. Dua tani sa qai cavuta mai na kena icavuti dina. Ui. Kevaka sega ya? Ke sega ya, sega ya. Vakaturaga sa kina vei? Valelevu. Vakaturaga sa tiko i valelevu, kena itikotiko ni lotu. Na noda Kalou levu mai lomalagi. E dodonu, io, me dua na tagane vata kei keda qo, me kila tiko na veiqaravi vakavanua. Io, dina sara mai. Dou ka rawarawa mada ga. Ko na gunu yaqona sara ga vakayakavi, na veiyakavi ga so na gauna ga ni dou dabe ga vaka-friends. Io. Oti ga toro ga dua na yaqona. Volitaka vei dua. Cabora mada mai dua na isevusevu. Io. Vaka ga mo dou veivakavulacaki tiko ga. Au ni dou gunu yaqona dodonu, vaya, au cabora. Oti au ciqoma tale. Dou gunu yaqona dodonu tu ga. Sega, iko, ko ka vodo. Qori vaka ko ni talanoa ya. Koya ka kece ga cakava, io, Turabe, talanoa mada mai, teki mada na bilo levu. Io. Tu cake ga. O koya lai. Qori na italanoa sara kei Mikaele. E, ko. Rogoca, rogoca qo. Na gone qo. O koya vaka me teitei tu ga loma ni veikau, tiko nona farm loma ni veikau. Right. Tiko nona farmhouse. Koya tiko, koya sa dau qai o koya veikau. Io. Lai vaka, lai vakamacawa, so na gauna vakavula sara. Wili. Mai veikau, teitei. Io. Qai dau gade tu mai na koro. Io. Dua na siga teitei, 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 ko dua na yakavi qai tautauna uca. Sa via gunu yaqona sara. Qai ga mai o koya, loma ni vale, a mai dabe tu, sa qai vaka me picture taka tiko na gone qo, ni rau gunu yaqona tiko vata kei tavalena. Qai ga mai o koya, sa lose sara na yaqona, lose na yaqona, sa mai, sa lose oti na yaqona, ko na mesei, sa dabe, sa qai biuta mai o koya i cake e rua na ibokobokoa ni tavako, dua se dua qo, dua se dua qo, dua nona, dua ni mai nei tavalena. Ia o koya duadua ga gunu yaqona tiko. Isa tavale, vaka tiko ga koya. Vaka me talanoa tiko vei tavalena. Pretend tu. Ia, pretend taka tiko o koya ni rau gunu yaqona tiko kei tavalena. Sa dede sara ga. Kedaru me macawa me daru sa gade mada na koro. Me daru sa dede nodaru tu qo veikau, daru gade mada na koro. Alo, alo, alo yaqona. Talo sara yaqona, talo ga na yaqona, gunu. Gunu oti ga o koya, me rabeta tavalena. Taki tale, gunu tale o koya vaka me rabeti koya tiko tavalena. Oti ga dua na gauna ya, o koya qai via suasua, me lako i tuba. Nona tu cake ga o koya me tu cake vaka me lako i tuba. O koya ga, oti a tonoki koya tale. O ogi, vei ono. E sini ko ro tiko vata. O koya ga, vaka me picture taka tiko koya, gunu yaqona tiko vata kei tavalena. Nona tu cake ga o koya me tu cake me lako i tuba me lai suasua. O koya ga vaka i koya, o koya ga ni tolu. Tiko tale ko vei tavalena, dusi tale ko vanai. Ogi, vei ono. Ogi, vei ono. O koya ga taki vata na dua na bilo levu, dua na bilo levu, o koya ga gunu tale. Hai kau! Quality product. Ogi! Punjas biscuit. Ke toro tiko, e? Io, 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 io. O koya duadua ga e gunu yaqona tiko. Sa ciwa. Tiko ga vei lai susu ko me sa tu cake me, na vakalakalaka sara ga me la tu cake ko me lako tu. Io. O koya ga vaka i koya. Io. Biuta tale na ligana i muri, tonoki koya tale. Io. Biuta tale na koya vanai. Ogi, vei ono. Biuta tale na bilo. Tekivu tale ko gunu tale ko, tekivu tale. Sa cava kena Dredre Ga Mo Cegu ena. Sa cava. Sa vakalevu na via subscribe. Io. Da qai namaka tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ena veitokoni vinaka nei Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuits, nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. E qo Demesi Kakaya.